Wel, gyfeillion, diolch yn fawr i chi am droi heibio i babell Cymdeithasau 2 i gyfarfod Cymdeithas Ffynhonnau Cymru. A heddiw, mae gyda ni gyfarfod athlenig iawn gan draig sydd wedi arbenigo mewn hanes lleol, wedi'i fforma, Eirlys Gruffydd-Evans, a ein llywydd o ddedus ni bellach. Mae hi am sôn o'ch ni am Diogelu'r trysorau. Rwan, mi fydd na ffurflenni aelodaeth ar gael hefyd ar y diwedd, ac mae'n gan gwyn yn y cefn yna, a mae yna o'r ifynau o Llygredd Ffynnon yn y fodlenni ar gael am ddim ac ar y bwrdd, peidiwch â gadael heddi. Felly, heb fwy o ymdroi, neu gyflwyno i chi Eirlys ac o'n i'n dod i fyny. Clap i'w ddwch yna. You better do. Wel, diolch i Howard, a Howard yn neud gwaith mawr dros y Gymdeithas. Mi nes i sefydlu Cymdeithas Ffynhonnau Cymru yn 90au y ganrif ddwytha, am y mod i'n ofni bod y trysorau yma sydd i'w cael ym mhob pensier a bob tre yng Nghymru yn diflannu'r. A o'n i wedi gobeithio fasa rhywun arall yn ei ffurfio'r Gymdeithas. Ac yna rhyw noson, mae yna lais yn dweud wrthai, gna dio, wneith neb arall, da neb arall ddigon gwirion, ac yma fi gan rifoedd wedyn yn galw wirio. Wel, ac yn edrych, ac yn edrych ar ddŵr, a mae'n dod o ffynnon sydd yn gwneud hyn yn iawn rwan. Ffynnon Gwen Brewi, yn lle ffynnon, sydd mond 20 milltir i lawr y ffordd, fysa, da chi ddim wedi bod, ewch. Mae hon, dyma brenhines y Ffynhonnau, yn mynd â ni ôl i'r 6eg ganrif at y sanctaidd Gwen Brewi. Da chi gyd yn gwybod y stori. Gwen Brewi adre, ei rieni wedi mynd i'r eglwys, lle oedd hi ewydd y sbeino sant i cynnal y glotheren, a dyma Caradog o ben a fag yn dod heibio, ac yn ceisio cymryd mates ohoni. Ond mi ohegodd Gwen Brewi i ffwrdd, con i drafod Caradog i ffennu ei dienyddio hi, a lle sypsiodd y pen, e darddodd y cynnal. Mae'r adeilad ydych chi'n ei weld yn fanna wedi cael ei godi gan Margaret Beaufort, mam brenin Harri'r Seithfed, ac mae yna hanes o habo iachau yma ar hyd y canrifoedd. Mae'n ffynnon bwerus iawn, ar un adeg efo dŵr yn rhedeg nifer o filltir o felinau i nawr dyffryn maes glas. A dyma ni'n edrych i lawr rwan ar y ffynnon i hir. Mae'n ffynnon arbennig efo 6 ochr iddi. Ac ydych chi'n mynd i fewn, un ochr a ddod allan yr ochr arall, ydych chi'n cael eich iachau. Mae yna faddon mawr o glaen y ffynnon, a mae y dyn sy'n sefyll fanna, y bilwod yn enw efo'r od i mi ddweud hen, efo bod efo dyn sefydlu'r Gymdeithas. Ac mae'n faddon, mae pobl yn mynd i fewn i'r baddon wedyn ar ôl bod yn y ffynnon. A tu ôl i fanna, mae bys bach y'ch Santes. Crair, a maen nhw'n ei gadw bod mewn adeilad yn ymyl y ffynnon. Nawr, o'r frenhines, o'n i'n mynd i'r foddwn. Dyma ni, y lawr yn Sir Benfro, ffynnon i gyfcan. Mae fe welwch chi ffyrdd boned yn y adeiladwaith. Mae hon yn llan llawer, ac dyma chi wlun ohoni yn ddiweddar, ond i wedi rhoi diat o'i gael i ffwystro pobl mynd at y dŵr. Fedrwch chi wella, neu fedrwch chi ddefnyddio dŵr yma i ddellithio hefyd. So, sy'n cawyr o heini ar gael. Ffynhonnau Dionis da ydy'r rhan fwyaf ohonyn nhw. Mae ni nawr yn Hyddewi a Symnon Non. Yr un patrwm i'r adeiladwaith, ond mae'r ffynnon yma'n nodedig am wella llygydd, gwan, a hefyd am wella plant sydd mewn gwendid. Ac mae'r prybydion wedi adnewybu'r ffynnon
ac maen nhw'n gofalu amdani, a mae yna wasanaethau yna. Gyda ni yna I tro, ac I oedd ad un yn bygu wrth y ffynon ac yn y golchi I lygyd o yn y dŵr, felly mae hi'n ffynon gysydd y gwbl ddiogel. Da ni'n mynd awr I Went at Llangybi. Mae yna 3 Llangybi yn Nghymru, a mae yna ffynon I gybi ym mhob un ohonyn nhw. Hon yn ffynon sydd ddim yn cael ei gydnabod llawer iawn, ond o'n i'n mynd â dŵr ohoni I'r eglwys I fedyddio plant, ac felly mi oedd hi'n ffynon sanctaidd, ac hefyd mi oedd hi yn ffynon arbennig oherwydd ydych chi'n gweld y bensaidd ia. Wel, fe gafodd hi i'ch gofrestru gan cadw, a dyma beth sydd wedi digwydd. Na dŵa canoloesol wedi diflannu, as mae ni wedi rhoi y cusa yma o'i gael ni. A dyna fo, bedwn deud I mwy, ond mae'n busy. Fedrwch chi ddifetha ffynon wrth ychwanegu ati. Da ni nawr yn mynd I swydd ffynon yr un hatrwm, a hynno ffraid ydy hon. Mae yna gyfeiriad ati yn 1:4 heddiw ddogfen, ac oedd yn y laffos o ystod clir yn mynd ddeibio ffynon I hi socedi ar y ffordd i'r awr at y lleianod yn Llansanfraid ar yr arddodi. Dyna di'r traddodiad. Wel, mae et i'r ceiddat ac mi oedd y technogion yn awyddus iawn I ddiogelu hi. Oherwydd mae adeiladwaith yn gregus, ac o'n wedi trio am pob man I gael grantiau, ond oedd dim un cwmni, neb yn fodlon rhoi arian iddyn nhw, ond nhw ddim yn dod I fyny efo eich gofynion. Felly mi benderfynon nhw I wneud o'i hunain, ac seiri mai I dynnu yr adeiladwaith cyn I ail adeiladio. A mi ddaru i'ch gymdeithas rhoi arian. Fe gynnon ni arian ymsor honno, yn y gorffennol pell, sgynnoch chi ddim meddwl, ond I ddaru ni helpu nhw I dannu am y gwaith. A dyna I chi'r ffynon ar un newydd wedd ac yn diogel. Na ddim traddodiad o iachau yn y ffynon yma, ac eto I gyd, unwaith oedd hi wedi I chwblhau, a pobl yn dod yno I gymryd y dŵr, oedd na adroddiadau yn dod yn ôl I bod nhw wedi cael iachau. Wy'n ni'n benewch chi o rhywbeth yna. Os ydych chi ddim yn ymhlywed I ddod eich llaw I fyny os gwelwch yna. Yn oedd y beth yn od ar hwn. Hwnnw'n maen di Aberhondi di hon. Mae hi well o fanna. Pan eithon ni yna gyntaf, oedd wedi gorrifo, oedd yna ddŵr o'i cwmpas I, ac oedd yna pwsier wedi cael ei anfon I fewn i'r ffynon I hun. A mae yn ymwneud yr sad o 2 cyngor sydd wedi cael ei henwi ar ei hôl hi. Ond erbyn hyn, mae gymdeithas wedi dod at ei gilydd, mae yna gymdeithas wedi ffurfio I ofalu am y ffynnon. Oedd y ffynnon yn rhoi dŵr i'r castell oedd yn Aberhondi ar un adeg, mae'n debyg, ac mae pobl yn dod yno I dynnu'r dŵr yn ddyddiol. Mae yna un dyn yn dweud wneith am yfed dŵr o un man arall, ac yn sicr wneith y ci ddim, mae rhaid i'r ci gael dŵr o'r ffynnon wneith am yfed dŵr o tap. Ond mae hi yn ffynon lle oedd pobl yn dod I ofyn am ffortiwns, beth sy'n mynd I ddigwydd, ydy'n nghariad i'n driw, ydw i'n mynd I briodi'r sawl dwi'n I garu. Ac mae yna bobl yn dod yno I obeithio am gariad. Felly mae yna deimlad rhyfedd a ddiddorol o ddwmpas y ffynnon. Yn mynd I Gorwen wan, a dych chi'n gweld yn syth, mae'r ffurf y ffynnon wedi newid. Ffynnon silien di hon, ar gyrion y cofren. A mae debyg mai ar y safle yma oedd pell wreiddiol y sant. Ond, da ni gwybod fel cymdeithas, mae cyngor y dre yn gwrthod derbyn bod hon yn ffynnon sanctaidd, am bod wedi bell o beryglus. A tylu yn gibwl agbesymol oherwydd mae ffynnon ddistir wrth y beryglus yn ddi. Ond da ni ddim yn arfer perfer ar yr hen bobl y salw, o bod milltir yn ddyn. Ac o'n nhw'n cymryd y dŵr oddi yno I rhoi... Ti eisiau newid hwn? Wel, iawn. Diolch. O'n nhw'n cymryd y dŵr oddi yno I ddedyddio. Felly, ond mae cyngor wedi gwrthod, mae cyngor sir wedi gwrthod. A mae cadw yn dyrchod. A di'r peidats.
Dyna chi olwg ar y ffynnon, a mae yna dyfiant. A fe un Cerffinnog yn awyddus iawn i gofesu ffynnon yna i ddegu, ac a ddiag i farw fe grynwyd y safle a'r tŷ gan Gildai Eirlys. Hwna does gwaith syniad i chi o'r ffynnon i'w dyn. Mae'r dŵr yn eithriadol oer. Es i yna rhyw dro flynyddoedd maith yn ôl efo par o setbol hai, a mi syrthio nhw'n y dŵr. A mi o ffodus i gadael nhw, ni wedi talu desbeint amdanyn nhw, desbeint y ffortiwn as yna. A dyma hi, codi neilldaid i fyny, a dyma hi deng. A bechgyn yn dweud, mam, eich sy'n neud i, ddim yn gadael i harfi fi, ddim yn gadael y sector yna. Ond o'n cael nhw fod allan, oedd y dŵr mor oer, o'n i'n teimlo hoesau, sydd fewn yr ai waith am ei ges i'r sector. A mae yn y sir rhywle, ond dim yn cael ei defnyddio, dim ond. Ond dyma beth oedd yn ni lawr at, wel, methu mynd at y ffynnon, at y giat, a dyma gen yn ein cyfad ni. Dyn mynediad, wedyn, yna dŵn o gwmpas yn dweud, yn dweud fan ni, bydd glamid yn agos, a dweud, ni wedi sicili'r prif o ffôn o ddiena mwyn creu atu. Ond dwi wedi clywed, mae lliw wedi cael ei egu unwaith gotom, a mae'n bosib bod y bobl sydd yna nawr yn bwyd parodiadau i mi gen. I lawr y corff o Gorwen i Cynon Beino y Bala. Dyma'i safle hi. A fel ydych chi'n gweld, mae y wal wedi cael ei chofio i chwmpas hi. Tir preifat o'i hwn, mae fe werthwyd o i adeiladu sad o dau, a fe sylwyd ar ôl y peth amser fod y dyn drws fesa i safle'r ffynnon wedi tylu darn o'r wal i lawr, a bod o'n ceisio cynnwys y tir a safle'r ffynnon yn ei dir o'i hun. Wel, ni ath cantre, sef y bobl sydd a ddiddordeb mewn hanes leol yn y Bala, ati ei geisio cael perswad ar nhw i agor y ffynnon, i ni gael gweld be oedd yno. A dyma chi, clamp o ffynnon fawr, dŵr yn ei gweilod hi, ond dim symudiad yn efo, felly does na ddim tarfiad. Mae'n debyg mae dŵr o dors ydi o, cos fron falnog ydi elw'r sa. Wel, wedi agor i, ond na broblem. Oedd hi'n ddefo bwysig berygyl sy'n blant ac i anifeiliad, felly neb hagwyd ceiad oedd ei fath o ffed fwy o fuddasu, a felly bydd hi am 2 flynedd. A mes i yna i achoi dafludd iddyn nhw, a dweud wrthyn nhw fod rhaid iddyn nhw ofyn am gymorth ariannol a gair ffynnon, achos oedd hi'n beryglus, ond i wneud rhywbeth oedd yn dynodi i safle hi. A dyma y wnaed. Felly mae Cynon yn dal yna, ond ydych chi'n gweld ble oedd hi, a ble oedd y grisiau mynd i lawr, a da ni wedi rhoi plac yna hefyd i ddweud fod Cymdeithas Ffynhonnau wedi bod yn gymorth i gadw safle. Felly mae mwy nag un ffordd o gadw ffynnon. Lawr y ffordd eto i Fylgestan, ffynnon faer. Con yn hen ffynnon wedi cael ei defnyddio o gyfnod yr Ifeiniaid, ond wedi fod mewn cyflwr bregus iawn am dros ganrif. Ond o'r diwedd, mi ddaru Cymdeithas Ffynhonnau a Cymdeithas Dreftadaeth Dolgellau dod at ein gilydd a twiro i gael grant. Dyna sy'n digwydd i ffynnon, mae llanw efo 2 y llanas. A dwi wedi cael y profiad o glirio llanas yna, a darganfod y dŵr yn byrlymu i'r wyneb, a mae e'n rhywbeth gwyrthiol, a dweud y gwir. Dyda hi wedi glanhau, a ddech chi'n gweld y ffrisiau. A dyna y pen yn fanna, ni'n ffynbyd nodiadau ac yn gwneud i'r dylunio fod i'r gileniadau i'n eich. Ond mae'r ffynnon yn ddiodel ei gobeithio. Da ni'n mynd i Sir Fôn dros y dŵr, i ffynnon Silien ac i ffynnon Siriol yn Henmon. Ac mae'n debyg fod y darn tir yn ymyl yn safle i gell y sant, felly da ni nôl yn oes y seidiau. Dyna chi y safle a ffynnon i hun. Ffynnon baganaidd oedd hi, mae'n debyg, cyn bod y sant yn dod ac yn defnyddio'r dŵr. Ac erbyn hyn mae pobl yn mynd yna ac yn taflu arian
Ac mae'n mynd yn ôl o fod yn ffynnon sanctaidd i fod yn ffynnon o funed. Dyma beth sy'n digwydd i'r ffynhonnau. Maen nhw'n cael eu mabwysiadu gan bagamiaid, ond os yw'r bagamiaid yn parchu'r ffynnon ac yn fodlon i chadw hi, dydw i ddim yn meindio. Dan ni nawr fel ffynnon berys, Llanberys, neu Lant Perys, dylwn i ddweud. Mae hon yn ffynnon arbennig, yn ffynnon sgwar, ac i weld mae'r ffurf wedi newid, ffynnon sgwar, a llefydd i bobl eistedd yn ei hymyl hi. Pan eithon ni yna un tro, oedd yna bag o siment yn y ffynnon, a mae y sir a dir preifat, a ni yn anfon ni yn nodi'n reit siarp trwy'r drws yn ei badre, i ddweud wrthyn nhw bod gyda nhw graidd hanesyddol o bwys a bod rhaid iddyn nhw bachu y ffynnon. Wel, yn ffodus, mi werthwyd y tŷ, ac oedd y bobl nesaf y ffynnon o llawer mwy o barch at y ffynnon, ac mi yna wedi hagor hi, ac yna fedydd wedi cymryd lle yna. Mi yna gymaint o bobl yn dod at y ffynnon, a hwn yn batrwm, dod at y ffynnon, cael defnyddio'r dŵr, a wedyn mynd a rhoi arian yn Hyllt y Sant yn yr eglwys, ac yna digon o arian mynd i'r cip i dalu yn gyflog codwr y torol defnydd am blwyddyn dyma. Ydy oedd yn fantais i eglwys i dael ffynnon sanctaidd dros dal. Fe oedd y bysgod yn y ffynnon yma. A mi ath a ferch ifanc o Loegr i fewn i'r dŵr, a mi oedd y pysgodyn ati, a mi ddyffynnodd i gymaint iddi ar ei farw yn hen ychydig. Sa i di digwydd heddiw os ni yn y papurau, os ydy ni eisiau ni boeni am gyhoeddusrwydd i Gymdeithas Ffynhonnau. Ond dyna ffynnon berys. Da ni'n mynd nawr i ben llun i ffynnon Sant Ffirig yn Mynytho, neu'r ffynnon ddiw gan ei cael ei gadw. Clanc o ffynnon. Dwy rhan iddi, ffynnon bach gyda'r tarddiad, a'r badon fel pobl yn mynd i fewn, wedi. Yn y tro cyntaf o'n i yna, oedd hi'n wedi allan yn badfeirio ac oedd y Miria yn beryg, oedd y sefyll o bincos ffynnon yn dobl isedd yn disgyn i fewn i'r ffynnon i hi. Wel, mi drion ni gael help i wneud rhywbeth i fella'r ffynnon yma, oedd hi'n enwog am fella llygyd gwan a crys y male, ac oedd gynnon ni ofn bod i'n mynd i ddadfeilio a diflannu. Dyna beth sy'n digwydd i ffynnon pan mae'n neb yn gofaru amdani. Mae'n diflannu, a mae'n hawdd iddyn nhw listo nôl i'r tirwyr, a neb wybod beth i yna. Eith bynnag i gael ei gael help dan ffynod difod a chynod buned, a gan bod hi mewn ardal o chardw creisiadol naturiol, mi ddiwchon ni grant mwyn i adfilio hi. Yma chi'r gwaith yn mynd yn ei blaen, raddol bach, clirio tydiant, a ffynhonnau bethau byw ydych chi. Dŵr a bywyd mae'n mynd efo'i gilydd, ac mae tyfiant wrth i bodd yna. Dyna chi'r ffynnon bach. Da chi'n gweld mae gwaith ar ei hanner o hyd. A dyna ffynnon wedi i snau yn gyfan gwbl. Ond y gymaint o ddŵr yna yn y gofio cael pwmp. Ond nhw methu mynd ymlaen efo'i gwaith. A dyna chi brwdfrydedd, dwi'n mynd. A'i nôl i weld y gwaith cefig. A'r gwaith tebyg yn werth i gweld. Oedd y fydynion wedi gwneud y gwaith, es i yna, a mae hi'n dweud, da chi'n bobl arbennig. A oedden nhw wedi dychryn bod neb yn i canmol nhw am ei gwaith. Da chi wedi cadw rhywbeth pwysig i'r oesoedd yn dde. I glynnog bellach, ffynnon beino. Mae beino yn sans pwysig iawn yn y gogledd, oedd o efo gwerthewi a mae o yma hefyd. Ffynnon beino yn un enwog tu hwnt, dod â phlant gwan yna, pobl oedd yn methu cerdded, yn nhw'n eu cario nhw a rhoi nhw yn y dŵr. Wedyn yn nhw'n mynd â nhw i'r eglwys dros y ffordd ac yn nhw'n cysgu yn yr eglwys achos yn nhw'n cael cws, oedd nhw'n sicr o wella. Wel, oedd o'n posib mynd at y ffynnon. Oedd y ffordd o soi wedi adeiladu, cyn hynny oedd hi'n beryg, mynd ati, oedd y ffordd yn arswydus a brysur a dim palmans. Ond unwaith oedd y ffordd o soi wedi dod, i anghoddiwyd am y ffynnon. Ond,
Diogelu'r i Helda Masin a Marian Elias, lwyddo nhw i berswadio cyngor cymuned i adfer y ffynnon, gyda dyluniad hen ohoni, fel oedd hi heb dyfiant na ddim byd. A dyma hi wedi hadfer, ydych chi'n gweld y maint, pa mor uchel mae'r muriau. O'n i yno yn 2015 gweld Cymdeithas ar daith. A dyna i chi eto ddangos pa mor uchel ydy'r muriau. A dŵr yn hyfryd. Felly, da ni wedi gwneud yn gwaith, a wedi gwneud agor llygyd y gymuned i'r hemaeth anddyn nhw. Da ni fynd i ffynnydd o'r Rhiw. O'n i'n isel yn cael wedi wyta, a ddoth awr rai fis y gyfergyn i fi. Ac wrth siarad, oedd hi di magu yn Rhiw, ac oedd hi'n gwybod am y ffynnon. Ac o'n i dweud i chi, is hi i drin fy weddwch i fei Dafydd flynyddoedd yn ôl, ac yn Saesneg oedd y Dafydd. Ac oedd hi'n yn eistedd o'n lael i, ac oedd pan o'n i'n sôn am y ffynnon yma, oedd o'n magu byw yn ei groen, oedd o fel sort of Jack in the Box. Ac o'n i'n teimlo bod eisiau dweud rhywbeth, wel, ar ddiwedd y ddarlith, dyma fod y data fi yn pen dweud, dwi'n byw yn ymyl y ffynnon. O'n i di mynd yno i dynnu berw dŵr. Dwi di diodde o eczema am blynyddoedd. Ond mi sylwys i bod yr eczema wedi mynd o'n wyloedd. Es i nôl i orchus i'n reitia, mi gliriodd. Gorchus i'n wyneb, mi glirio. Ac o'n i'n mynd yn oer drosau. Oherwydd arbenigedd y ffynnon yma, oedd hi bod hi'n gwella y cron. Nam eilryw o'n nhw'n alw fo. Ond oeddech chi'n mynd i'r ffynnon, oeddech chi'n cael gwellaeth. Dwi'n gobeithio y gyn hara. Mae'n nhw'n didenu o dal y tyddian, ond mae honna'n yn ffynnon arbennig o bwysig fi'n meddwl. Ydych chi'n edrych i lawr ar bot neigw, a'r tomau yn torri ar y llaeth. Felly mae'n werth fynd yna, os am ych iechyd meddyliol achos ffordd chi. Wel, dwi'n dod nawr at dywys hoges bod cynhonnau. Ac oedd o rhaid ma di fod yn ffynnon gybi, llan gybi, yn ddiweddar, ac oedd hi dweud, mae'n ffantastig o le. Dyna ddyluniad pen, yn y ffynnon bach, ar y chwith, a'r badon feln, a oedd yna dysgod yn hon hefyd, fe darodd y ffynnon wrth i cybi sant daro yr graig, fel Moses gynt. Ac pobl yn dod ati i del iachad yn bob ma o blwyddyn, gyflyrau. Os ydych chi'n dod yna, oedd rhaid i chi aros yn y tŷ yna di drws nesaf, lle oedd ceidwad y ffynnon yn byw. Ac oedd rhaid i chi gymryd 2 boeth y dydd, cymysgedd o dŵr y môr a dŵr y ffynnon, am wythnos. Fel hydriniaeth, rhaid bod chi reit saf. Ond y pobl yn dod, ac o'n nhw'n cael gwellad. Ac mae dŵr yn oer ofnadwy. A mi eithon ni yna ar ôl bod yn cwyno. Sori, dim mynd yn ôl. A dyma chi, o'ch chi'n nabod rhai o Gwynethau, dych chi wedi gweld nhw yn cwyno yn ffynnon Dydi, yn San Dydi. A dych chi'n gweld pa mor bendigedig ar ydy'r adeiladwyd. Mae hon wedi ei chofrestru yn mynd. Ond pan eithon ni yna, oedd na rhywun yn gwarchod i. Ac yn gofyn, be ydych chi'n neud yma? Pwy ydych chi? Ond byddwn i dweud chi, dwi'n mor fach i weld bod y ffynnon cael ei ffachu. Dyna'r ffynnon bach yn y cefn. A dyna'r baddon i fewn yn yr adeilad. Ac unwaith eto, ydych chi'n gweld uchder yn wyrio. Da ni'n mynd i fyny i Ddyffryn Conwy rwan, i ffynnon Gelynnin, i lan Gelynnin. Oedd hon yn ffynnon lle oedd plant yn cael ei wella. Chi'n dod â'r centyn y fy wan, a roedd o yn y dŵr, gaban yn ei sodwr oedd ewn a fo, fel acris drian. A wedyn, oeddech yn gwella, oeddech chi'n gwybod bod o'n iawn. Os oedd o'n rhy wael i ddod, oeddech chi'n dod i dilledyn, a'i rhoi o ar wyneb y ffynnon. Ac os oedd y dilledyn yn arnofio, oedd y baban yn nhw'n diddasa.
os oedd yn suddo, oedd na ddim gobl. A rieni yn gwirioneddol, wel, mewn coen ac mewn gwewyr yn dod at y ffynnon yma i geisio gwellad. Os oedd y plentyn wedi bod yn y ffynnon, oeddech chi'n edrych hyn wedyn i'r tŷ ffarm Gyfegin, a doedd 'na stades yno, ac os oedd ddim fysu yno ofaith gwellad, edrych i hatswr ac mewn pedwar eraill. Dyma ffynnon sydd wedi diflannu. Ffynnon gorlas ger Cael Gwyddi. Dwi'n meddwl mae cen y fi oedd yr ola i weld hon. Oherwydd yn diweddar o'n i'n siarad â rhywun ac oedd wedi methu ffeindio fi. Mae dir glib iawn. Ac oedd y seianog yn dod yma tan y 50au i gynrid y dŵr ac yn ei defnyddio fan am defodau, ond erbyn hyn mae wedi diflannu. Dyma i chi tynnau wembai yn cwrs colin ar eto ar Ywys Môn, ac mae censau iaith hon yn wahanol i unrhyw ffynnon arall. Mae'n sgwar, ond mae yna sedau bach i bobl eistedd, ac mae dŵr yn mynd i lawr i'r môr. Oedd y ffynnon yma yn enwog am godi ysbryd pobl oedd yn ddigalon, ond yn dda i'r iechyd meddwl. Ac oedd un o'r Morisiaid wedi bod yno, ac yn dweud, wel, pe bydde'r ffeiriad yn yr Eglwys yn cymryd peth o'r dŵr yma, fysai bregetho fod yn mor ddiblas ac mor syth. Lewis Morris oedd un o'r Morisiaid wedi ffeindio fod yma. Mae hon at i'r Eirlys, a mae'r bobl yn gwybod bod gynnyn nhw drysor, ac maen nhw'n gwneud i gorau i ofalu amdani. Ond mae'n waith caled ac yn waith cyson ac yn waith ffosbus hefyd. A dyma chi gwaith heryg yn ei ffynnon. Os ydych chi'n mynd yna, ydych chi'n goffynnon a carreg gwen a'i thaflu hi i'r ffynnon. Gwen fain. Ond gwen fain wedi enw'r Santes heddiw. A dyma'n chi safle ffynnon Gyredifail, neu Redifail, yn Ponmynydd yn Sir Fôn. Mi oedd hi yn nghanol y cael, ac oedd hi i'w sansi'r canol, felly mi gymrodd o i dractor a'i malu hi. Os ewch chi i gyrion y tai i lawr ar y chorff, mi gliwch chi'r dŵr yn llibo yn y ffos. Os dynon ni fel Cymdeithas, mi neu'r Cymdeithas yn ei hanner, ddim hawl i droed wrth i'r berianwr be i wneud a'i dir, a felly maen nhw'n gallu dinistrio fel mynna nhw. Ffynnon baglan, dydyn nhw fod. Dyma i chi be welodd Sil Coch yna, pan hi oedd yno, fel chydig yn ôl, 2 blynyddoedd yn ôl. Oedd hi'n ffynnon fawr sgwar. Llawn o bileth a ddari nhw i glanhau hi. Ac oedd hi'n rhoi iachad eto, ddygau hoelus cri cymale, defaid ar y dwylo, ac oedd chi pigo'r ddafad ar efo pin, wygydd hyn a'i dablygo i'r ffynnon. A pan dda'n hawn o'r ffynnon, yn 1840, ethon nhw long bolfen o bunnau. Wel, dyna chi beth sydd yna heddiw. Ac oedd y Gymdeithas leol yn dorcalonus, dweud y gwir. A maen nhw wedi dweud wrth y dyn, na angen i chi adfer y ffynnon. Mae'n ffynnon bwysig, ond yn lle adfer dinistrio. Ac oedd neb yn gallu gwneud unrhyw beth i ddisgistro fo. Ond, beth yw'n falc o bywyd, mod i'n tynnu at derfyn, y rhain sydd gyda'i rei. Gen i mynd i Ddolwyddelan, ac at ffynnon Gwyddelan. Oedd na glanff o goeden yn tygu, yn gweld i gwreiddiau hi, yn y pen fanna. Ac mae'n ffynnon o gyfnod, eto gyfnod y Rhufeiniaid, ac oedd na anwedd yn codi o'r dŵr. Ac oedd pobl yn dod i'r hyn i gael gwellad o'r parlus hyd yn oed, ac i gynorthwyo plant gwan i gryfhau. Ac mae'r eglwys yn ymyl wedi i'ch gysegru i'r Sant Gwyddelan. Mae'n mesur 9 troedfedd a hanner wrth 8 tolber.
Ond at tir preifat, tir Castell Elan, y dafarn. Ac mi oedd yna bobl yn cymryd dŵr ohoni i'n pentre, ac oedd yna lwybr cyhoeddus sy'n mynd i fyny at tir. Ond, bod neb yn bollon wneud dim byd i adfer y ffynnon. Wel, fe werthwyd y dafarn i rywun arall, Saeson, ond oedd gennyn nhw hyd yn deimlad. Ac fydda nhw, gewch chi fynd at y ffynnon ar hyd yn tir ni. Ond oedd hynny ddim yn digon. Oedd angen tynnu'r goeden i lawr. O, fi di neidio, trwy'n mynd. Oedd rhaid tynnu y goeden i lawr, cos o fi gwreidiau hi yn ei maddu'r ffynnon. Wel, mi nath Bill Jones, menter siabod wrth ei gilydd, cymegaethon y grant, y rotary a dransau eraill, a gafwyd gwaith archeolegol, a chi swyn, Parsil ei hun a Mary ei wraig, yn gwneud y gwaith. Ac yn mis Mai 2015, fe agorwyd y ffynnon. A fe weled ti bod yna bobl rhwysig iawn yn y llun. Mi fendithiwyd y ffynnon gan y Gerelyn Roberts, bod yr un bwysig sy'n ne. A dyna i chi adeiladwaith y ffynnon. A dyna fyd i weld yno, dim ond llys. Felly, yn y blynyddoedd ni wedi bod wrthi, da ni wedi llwyddo, ond da ni hefyd wedi methu, o dyna debwl bywyd ynde. Dwi'n gobeithio newch chi ystyried ymuno â'r Cymdeithas, dim ond decgynt, sa'n ni'n ofyn y brwydyn, a fe gewch chi 2 pigyn o llygad y ffynnon, ar-lein, neu wedi breintiedig am hynny. Ond y cyd mwyaf ydy codi ymwybygiaeth o bwysigrwydd y ffynhonnau. Maen nhw'n cysylltu ni ag oes y seintiau, a dyn ni'n cysylltu ni yn ôl at y gwreiddiau Celtaidd. Mae dŵr yn gysebredig bob cymdeithas wad a rhai cymdeithasau cyntefig hefyd. Haidd wrth dŵr gebai dwyd. A da chi eich bywyd i'r gymdeithas wrth ymuno. Diolch yn fawr. Wel, diolch yn fawr iawn Eirlys am ddarlith a chyflwyniad hynod diddorol. Mae angen pwysleisio gwaith y Gymdeithas, oherwydd mae'r ffynhonnau yma, fel ydy'r Eirlys, yn rhan annatod ond treftadaeth ni, hanesyddol, ysbrydol, beirnyddol, a mae'n bethau bregus ofnadwy. Fel ydy'r Eirlys gall ffynnon diflannu o fewn 2-3 blynedd, os nad bod pobl yn gofalu amdani ac yn defnyddio hi. Rwan, mae'r Cymdeithas Ffynhonnau yn bodoli er mwyn hynny, er mwyn gwarchod ag adfer ffynhonnau a sydeinu gwybodaeth yn ei gylchio. Da ni'n gyhoeddi 2 newyddion y flwyddyn. Mae 'na gopïa ar y ffwrdd wrth y drws am ddim. Gymwch nhw, dim eisiau fod yn ddwy efo fi. Gewch chi rheina am ddim. Mae hefyd yn cynnwys manylion ynglyn â gwefan y Gymdeithas a sefyllfa ymelodi. Mae gen Gwyn yn y cefn ffurflenni ymelodi fyna. Gofynnwch iddo fo yn 1 neu 2 neu ragor. A wedyn ymunwch â fi, daliwch ymlaen efo'n gwaith ni, fel y gallwn ni gadw i'r oeso o ddeo y glyndid a fu. Diolch o'r iawn i chi. A diolch yn fawr eithaf i Eirlys. Ie. Cewch taw. A diolch yn fawr mwy y dafod yna mor fawr. Ie. How we o'n i'n efo to? Wel, os yn nhw tir preifat, oedd yn iawn iddyn nhw adeiladu. Yn Sir Fôn, mae yna ffynnon seiriol oedd teulu Barwn Hill wedi adeiladu to dros nhw. Mae'n debyg greu cysgod i'r dŵr, ond mae llawer o'n mi jyst yn sgwar ag yn agored. Dim mor fawr ar rhai, ni wedi bod rhai bach cyffredin. Okay. Ydych chi'n gwneud gwahaniaeth oed gwahanol os mae yna sfodd
Na, dwi'n meddwl bod yn fwy i wneud ar ardal. Mae yna un ffynnon tu ôl i ni, o dan y Tomelydd Glo yn Brymbo, ac oedd hi'n debyg iawn, ffynnon gapan oedd hi. Ac oedd honno'n da am wella coes, os da chi wedi troi'ch pigwr o'ch chi'n mynd i fech, a rhoid o yn y dŵr. Felly, ond mae wedi diflannu, ond dyna oedd hi. Y beth bwysig oedd i gadw gwartheg a defaid allan o'r dŵr. A hefyd toe ddiogelu rhag dail a briga glaw a fath yna beth. Felly oedd yn dibynnu ar adnoddol ar gael, os oedd yn ddigon o gerrig yn ardal, ac os oedd y seiri maen yn gallu wneud y gwaith mi oedd yn wneud o. Oedd y ffynnon Ffraig er enghraifft, oedd chi'n sylwi ar y to, oedd y bron iawn gyda Pirelli, ffordd hynafol iawn o wneud to allan o'r gerrig heb border, ond un oedd yn cael ei arfer yn yr ardal ar gyfer adeiladau eraill hefyd. Fe ffynonnau eraill di bod yn twll yn y ddaear, ychydig o gerrig ella. Mae gyd yn dibynnu ar adnoddau ar y dirwedd ac ar ddiddordeb pobol. Mi wna i ychwanegu, oedd y ffynhonnau yma yn aml yn elfen mewn tirwedd gysegredig. Oedd yn cynnwys eglwys, ffynnon, ella ber sant, ella llwybra Pererinion y fath yna beth. Mi oedd, doedd ddim yn bethau ar ei pennau hunan, oedd yn gysylltiedig efo safleoedd eraill yn yr ardal, ac efella, fel yn y ffrinansio, efo llwybrau yn mynd tuag at Ynys Encri, enghraifft, gyda ffynhonnau pob hyn a hyn ar hyd y ffordd. Mae'n anodd i ni ailgreu y dirwedd honno, y darlun hwnnw gyn pobl, ond oedd ddim yn bethau ynysig yn y dirwedd, oedd yn bethau gysylltiedig, oedd yna bwysigrwydd ysbrydol, aduryddol a chymdeithasol iddyn nhw. Felly, oedd yn rhagor a dim ond dŵr. Dŵr oedd y peth bwysig ys gwrs, ond yna bethau cysylltiedig efo'r dŵr hwnnw. Unrhyw cwestiynau eraill? Gai mynwch wrth yn aelodi fyna a copi am ddim o llygad y ffynnon, a diolch o'r iawn i chi hyn. Diolch i chi.